สวัสดีครับ dawqcawq puq ma le, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer lawr. Iqnan nar, Kanav Maersawlaw lawr, argawq kaq-aer kur nga lawr. Aqgar hawshuif shaer shuif dzaq jir le. Dawqyan deuq oe-awr nae, lavcav lavcav lawr nae aqkaq maqsiq duqdur-aer jawr nga gar lae. Nar, cavpar pyaeq-aer yawsanr pyaeq lawr, daqyanr ha laer jawr nga nae-eu lawr. Teunar maeqcav kaq nga, lavcav lavcav oe mirnae lawr. Teughaq nar paqta kir caf nga laer lawr. Nuitaq nymr-euq puqcawv lawr. Saqlar baw dawqcar car ghaq nga le heu nar lawr. Iqnan caer shuif dzaq-eu baqyakaq lawr, baqyakaq-aer nga lawr. Haqlof ghae nga iqnan nar lawr. Nanqtsar-eu maqtsof ni lawr, zanrtsuini shiqkeur ni ghae nga nar lawr, iqnan nar ma. Teumirnae gar Kanav Maersawlaw laer kur gar lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr. Hawshuif shaer shuif dzaq jir iqnan nar. Or, aqyuif aqnyir deuq lavcav cav laveu laveu oe nga le-a lawr. Yawbyaf yawbyaf-aer ghae-eu aqkaq-eu mawqtsoeq lawr, le cur paqcav cur paq-awq nga le teu lawr. Byaf zui baf zui ni lar-eu deuq-anr ma. Pav garma tiqkanr lavcaev oe nga dae. Miqyaer bosav le, Miqyaer bosav le, yawqghaq nav-awq de. Jawrsar dov mir-a, lafsaq tsaf ma, lafsaq tsaf ma. Lar davle aqyuif aqnyir deuq-awr, dawqtawvnymr lafkhoer le-anr ma de. Yawqghaq navluf lawr.